Hello, ripengrang rimchaksoa changsatai. Da·o anga Guwahatichi re·angenga, indioba ia gitchamgipa rama gita, ia Palasbari road ong·a. Indakemang ia Palasbari gita napgipa, ia skangni gitcham ia highway ong·achim, skangode ia biap gitan ia songduko niwate, ia Guwahationa re·na gita man·achim, indioba da·ode ia ramakode galaha, ia gitade re·jaha, indioba ia Guwahationa re·gipa skangni gitcham ia rama ong·a. Haida saobarangde ma·sigen, jerangan skango ia ramako re·achim, indioba bang·arangan da·ode ia gitcham Guwahationa re·gipa ramakode ma·sijaha. Da·alo anga na·simangna iako mesokatenga. Biaprang bilongen an·senga, ronade rotobea ia biapde, rama rikamomo, indake songduko niwate. Guwahatichi re·gipa rama, ia gitcham rama. Guwahatini ia gitcham ramako re·bana gitade, ia Bijoy Nagaroni on·tisa batbaeming, ia Palasbari sokeming, ia left side-ni gita, Guwahatichi re·baode left side ong·gen, ua gita napana gita nanga. Oh, it's so interface ong·a. Chingni da·o ia re·baenggipa rama da·ode ia main highway-ona ong·katna am·engjok. Ripengrang chinga da·o ia Fancy Bazar-kode batbaha, indakemang ia side-chide songdu donga. Aro ia area-on, ia mikkangchi, ia area sepangon, ia ometming ram·ke skango ia biapon napolachimna. Je biapon napolachim on·tisa mikkang da·o, ianoni on·tisa mikkango donga. Angaba iani giminde ma·sijachim dakeming ang sepango ino ada saksa donga, bia aganenga. Ia area-on ometming ram·ke napolachimna, on·tisa mikkango da·o na·simangna mesokatgen. Ua napolgipa biapko basikoba anga name dake na·simangna vlog ka·e mesokatgen, anga chol man·genchim ong·ode. Maina haida permission man·ama man·jama napna gita ua area-rango, indioba man·genchim ong·ode anga mesokatgen. Ia area-an ong·ana ia da·o nikatenggipa. Ia ning·ao, ia area-o napolachimna. Da·ode mondirang bang·a gita nikenga angade.